ubehkan denai sakitnya putui dalam bacinta. Carikan ubeh tujuan ramuan sorato cincin nan balang roda cincin lalake di jari adik di jari manis adik pasangan cincin lalake di jari adik di jari manis adik pasangan. Ubehkan denai ubehkan denai sakitnya putui dalam bacinta tamukan denai suokan denai basuh mangko sanang di hati cincin siapa nan ada pakai denai nan indah diberitahu lah tujuh tahun janji kau ungkai pakai siapa denai mengadu lah tujuh tahun janji kau ungkai pakai siapa denai mengadu. Ubehkan denai ubehkan denai sakitnya putui dalam bacinta tamukan denai suokan denai basuh mangko sanang di hati cincin siapa nan ada pakai denai nan indah diberitahu lah tujuh tahun janji kau ungkai pakai siapa denai mengadu lah tujuh tahun janji kau ungkai pakai siapa denai mengadu. Ubehkan denai
sakitnya putus dalam bacito.